Se on paljon, mitä se on. Apua.
Otepääle lühikesed jupid. Et kui kõik Eesti tõstukid ühtlase otsa panna, siis peaks saama. Siis äkki selle välja. Aga kuutsekal vist tegelikult, kui eest taha sinna alla täitsa välja sõidaks, siis võibolla ei, oleks jama. Pool sellest. Pool sellest annaks küll, jah. Mitte rohkem. No selge siis. Lõppu natuke tüdrukud.